Zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic haih longx hnyouv haic. Ih hnoi se Janx nyei 5 hlaax 28, 2021, njiec aanx biaa norm bienx. Longx hnyouv haic yie oix yiem naaiv taan liepc wuonv nyei gorn-ndoqv daaux jienv mingh. Naaiv se benx da'feix norm clip. Da'yietv norm njiec YouTube yaac njiec Facebook mi'aqv. Da'nyeic norm yaac njiec mi'aqv, da'faam norm yaac njiec mi'aqv. Ih zanc yie zoux da'feix norm clip. Mv baac naaiv norm clip yie zoux maiv ndaauv, maiv gaengh za'gengh njaaux. Yie oix jiez gorn gorngv taux deix liepc wuonv nyei gorn-ndoqv nyei jauv. Yiem naaiv seix zaangc nyei mienh, dongh hiuv Tin-Hungh wuov deix mienh, hiuv duqv Ging-Sou longx wuov deix mienh, siang-yungz jiex wuov deix mienh hnamv nyei jauv, ziux Ging-Sou hnamv, ziux Tin-Hungh nyei eix hnamv. Ninh mbuo ganh nyungc hnamv. Mv baac dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, yie gorngv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh nyei eix leiz se sienx Ziouv nyei lorqc, hiuv duqv deix Tin-Hungh nyei jauv-louc nyei, mv baac maiv gaengh duqv siang-yungz jiex, maiv gaengh duqv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Yiem Ging-Sou gorngv nyei waac se gorngv taux maiv gaengh siang-yungz jiex wuov deix mienh, maiv gaengh duqv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv benx dingc zinh dingc ziangx ninh mbuo. Dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh, maiv gaengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei zien leiz longx. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo oix zuqc hoqc hnangv. Hoqc liuz mbuo cingx daaih hiuv. Gorngv mbuo maiv hoqc nor, mbuo maiv haih hiuv. Yie oix njaaux nyei jauv se dongh wuov dauh domh fin-saeng fiev nyei sou. Wuov dauh domh fin-saeng benx Australia nyei Janx, dongh wuov jiez gorn wuov deix i buo norm clip yie gorngv taux wuov dauh domh fin-saeng, yiem Australia nyei fin-saeng. Ninh fiev nyei sou nyei mbuox se heuc Liepc Wuonv Nyei Gorn-Ndoqv. Liepc wuonv nyei gorn-ndoqv se maaih eix leiz haic. Bun cing gorngv mouz dauh mienh oix bun mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv naaic, mbuo oix zuqc liepc. Mbuo hnangv haaix nor liepc wuonv nyei gorn-ndoqv? Wuonv nyei gorn-ndoqv se maaih i nyungc. Da'yietv nyungc wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo baamh mienh mouz dauh oix duqv, haaix dauh yaac oix, se yietc seix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv baac yietc seix jiex mingh mv maaih aqv. Duqv yiem Singx Lingh siang-yungz jiex maaih yietc liuz nyei maengc, bieqc hnyouv naaiv norm dorngx. Bieqc hnyouv daaih ninh mbuo longc ninh mbuo nyei maengc yaac ganh nyungc longc. Liepc wuonv nyei gorn-ndoqv da'nyeic nyungc se yietc seix wuonv. Maaih deix nziex yietc seix naaic maaih maengc siang jienv nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen nziex jomc kouv ga'naanh maiv wuonv. Mv baac ninh duqv yiem Singx Lingh siang-yungz jiex nyei mienh, taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, ninh nyei gorn-ndoqv yietc liuz wuonv. Mv maaih haaix nyungc ndanc duqv dongz aqv. Mbuo yietc seix mienh maaih gorn-ndoqv wuonv nyei eix leiz se mbuo maaih fu'jueiv longx, mbuo dorng jaa yaac dorng duqv longx, dorng jienv jaa maiv leih cai leih doix, i hmuangv horpc kix nyei juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh, maaih zinh maaih nyaanh, butv zoih yaac yiem duqv jiex fai, yaac maaih lingh deic jangv, maaih biauv yiem, maaih cie, maaih fu'jueiv longx. Naaiv se yietc seix gorn-ndoqv wuonv. Gorngv zaqc nyei, mbuo yietc seix mienh naaiv maiv haih lorz mv duqv wuonv lorqc. Mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix camv yaac taux mbuo dangx qiex daaih guangc jienv mingh nzengc mi'aqv. Maaih deix mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc butv zoih, mbuo mangc yiem naaiv seix zaangc, janx-janx mienh-mienh maaih deix butv zoih gau, mv baac nqa'haav butv baengc daaih, doh doh naanc naanc nyei, maaih deix liemh zungv daaih maiv haih jiez sin bueix juov, nangh mv nangh, daic mv daic nyei maaih. Se maaih nyei lorqc. Yietc seix mienh maiv butv baengc yaac, mv baac daaih maaih norm hnoi daaih oix zuqc daic. Yietc seix maaih gorn-ndoqv wuonv, mv baac funx gorngv maiv lamh hnamv. Mbuo maaih nyei maengc, mbuo duqv nyei yietc zungv se Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih longc Tin-Hungh bun mbuo. Maiv gunv sienx Ziouv mv sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun mbuo ziangh duqv ndaauv fai nangv se yiem Tin-Hungh ganh dingc bun mbuo mouz dauh mienh. Taux mbuo dangx qiex mbuo nyei wuonh mbaeqv, Ging-Sou gorngv mbuo nyei wuonh mbaeqv fai mbuo lingh wuonh aengx daaih nqaang nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo daaih cuotv seix yietc seix mienh bun mbuo ginv oix longc Tin-Hungh fai oix liepc yietc liuz wuonv nyei gorn-ndoqv fai oix liepc yietc seix. Maaih deix nziex yiem naaiv baamh gen duqv longx haic hnangv Saa^lo^morn Hungh Diex. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aeqv, hnamv daaih dauh dauh hiuv duqv Saa^lo^morn Hungh Diex benx Ndaawitv Hungh nyei dorn. Guai haic, Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh guai, maaih mengh dauh mengh hoc longx gau, butv zoih gau. Yiem naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc dongh ninh oix duqv nyei, duqv nzengc aqv. Yiem ninh nyei naaic gitv lungh ndiev, Saa^lo^morn ganh nyei nza'hmien buonc aeqv, nyaanh naaic mv maaih hnyouv eix leiz aqv. Kungx longc jiem hnangv. Ninh hnangv haaix nor haih duqv jiem ndongc naaic camv? Weic zuqc ziex norm guoqv gamh nziex ninh, Tin-Hungh bun ninh maaih hatc maaz guai daaih, maaih cong-mengh guai daaih. Ziex norm guoqv maiv oix caux ninh mborqv jaax, nyunc nyiemc mau bun ninh, cingx daaih bun hungh sieqv ninh longc zoux auv, yaac aengx fungx zinh nyaanh daaih bun ninh, bun nzou-zinh ninh, fungx jiem fungx haaix nyungc daaih gapv daaih bun ninh, ninh cingx daaih butv zoih. Mv baac mbuo mangc Saa^lo^morn lunx nyei ziangh hoc, za'gengh se maaih mengh dauh mengh hoc longx gau. Hnangv jangx yietc hnoi ninh nyei nyanc hopv yie yaac maiv duqv lorz daaih gorngv yiem naaiv. Yietc hnoi nyanc nziex ziex cin dauh saeng-kuv daix daaih, yietc hnoi naaic ninh nyanc mbuo naaic, weic zuqc ninh nyei mienh camv haic. Ninh maaih 1000 dauh auv ni. Dongh wuov benx ninh nyei auv wuov deix, auv-dorn wuov deix nziex maiv zuqc zoux hungh dinc bun mv bei. Auv-hlo wuov deix naaic, dauh dauh auv-hlo maaih hungh dinc nyei, zoux bun jienv ninh mbuo. Saa^lo^morn zoux dorngc se ninh dorh naaic deix ganh fingx mienh nyei auv daaih longc, aengx bun ninh nyei auv-dorn deix dorh jienv ninh mbuo nyei zienh daaih buoqc zaangc. Saa^lo^morn aengx zoux m'deix jaav zienh nyei ziec-dorngh bun ninh nyei auv-dorn mbuo naaic ziqc zuiz Tin-Hungh camv haic, dorngc Tin-Hungh ndo haic. Mbuo mangc Saa^lo^morn fiev, dongh ninh gox nyei ziangh hoc wuov, ninh gox haic aqv, ninh fiev Ging-Sou, Tin-Hungh bun ninh fiev Gorngv Seix Zaangc wuov buonv Ging-Sou. Gorngv Seix Zaangc naaic buonv Ging-Sou mbuo buatc maaih ziex norm dorngx ninh gorngv taux kungx-morngh, kungx-morngh. Maaih norm dorngx nor gorngv kungx-morngh, kungx-morngh. Mienh guai mienh lorz nyaanh daaih, dinh hnoi mienh guai mienh daic mi'aqv, mienh hngongx mienh longc mienh guai nyei nyaanh. Gorngv ziex nyungc. Gorngv Seix Zaangc 12 zaang 12 mingh taux 14 yiemc. Lingc jeiv 13 yiemc gorngv hoqc sou camv yaac kouv nor, fiev sou camv yaac mv haih jomc. Haaix laai nyungc-nyungc gorngv se oix zuqc taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Aengx maaih norm dorngx ninh fiev gorngv mbuox lunx nyei ziangh hoc mouz dauh mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, weic zuqc naaiv benx baamh mienh nyei buonc gong. Maiv dungx zuov taux maiv lamh hnamv aqv, kouv haic, mv dungx zuov taux naaic. Lunx nyei ziangh hoc zuqc jangx taux zeix meih daaih wuov dauh ninh hnangv naaic fiev. Weic zuqc zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc daauh dangh gan longx Tin-Hungh, nqa'haav maaih mengh dauh mengh hoc, maaih zinh nyaanh camv butv zoih, duqv mienh taaih, guai yaac guai, Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh gauh guai ganh dauh mienh. Jiez gorn leih go Tin-Hungh. Jiu-baang doic aac, aengx maaih norm nyungc zeiv se yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 mingh taux 31 yiemc. Ziouv Yesu gorngv norm nyungc zeiv bun mbuo buatc duqv mengh nyei, se Laa^saa^latv caux butv zoih mienh. Yiem naaiv Lugaa Sou 16 zaang 19 mingh taux 31 yiemc, mbuo buatc mv deix i dauh mienh ziangh seix nyei ziangh hoc ninh mbuo liepc nyei gorn-ndoqv. Butv zoih mienh yaac funx ninh liepc duqv ninh nyei gorn-ndoqv wuonv haic aqv. Naaiv 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, maaih dauh domh butv zoih mienh zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx hnangv, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Mv dauh butv zoih mienh, ninh ziangh seix nyei ziangh hoc ninh dorh zinh nyaanh dorh zinh zoih daaih zoux ninh nyei Tin-Hungh. Ninh maiv lorz Tin-Hungh, ninh liepc yietc seix nyei gorn-ndoqv wuonv haic, butv zoih haic. 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix, buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc. Gorngv Janx-Taiv nyei Ging-Sou nor gorngv wuov domh gaengh nyei ndaangc, maiv zeiz yiem wuov biauv nyei gaengh oc. Zuov hnaangx-hmeiv ndortv nyanc juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Laa^saa^latv naaiv butv faang butv laaix. Ninh ganh yaac maiv haih yangh jauv saah. Naaiv gorngv daaih Ging-Sou gorngv naaiv maaih mienh hnoi-hnoi dorh ninh mingh yiem butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc naaiv, bun cing gorngv ninh nziex maiv haih yangh jauv, oix zuqc gaeng mingh fai? Ging-Sou maiv gorngv mengh. Yiem 22 yiemc mingh, zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei. Mangc longx daaih yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Mbuo yiem naaiv doh naanc gau, tinx hnangv, douz buov jienv, jorm gau. 24 yiemc, ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aah! Tov korv-lienh deix yie, mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. Naaiv se butv-zoih mienh gorngv mbuox Apc^laa^ham. Hnangv daaih ninh maiv baengx zaqc mbuox Laa^saa^latv se ninh haiz nyaiv fai hnangv nor maiv hiuv. Ging-Sou maiv gorngv muonc. 25 yiemc, Apc^laa^ham dau ninh, Fun aac, meih oix zuqc jangx taux meih yiem seix zaangc wuov zanc, meih nyungc-nyungc duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx, njien-youh haic aqv. Daaux nzuonx meih ih zanc zuqc siouc kouv. 26 yiemc, Apc^laa^ham porv mengh mbuox wuov dauh butv-zoih mienh, ninh gorngv, Corc aengx maaih nyungc, maaih diuh domh zuonx maanc zungx ndo nqaeqv jienv. Haaix dauh yiem naaiv bung oix jiex meih mbuo wuov bung, jiex maiv duqv. Haaix dauh yiem wuov bung oix jiex yie mbuo naaiv bung yaac jiex maiv duqv. Butv-zoih mienh aengx mbuox Apc^laa^ham, Ong aac, wuov nyungc tov meih paaiv Laa^saa^latv mingh taux yie nyei die nyei biauv. 28 yiemc, Yie corc maaih biaa muoz-dorn yiem wuov. Tov bun Laa^saa^latv mingh kuinx ninh mbuo, maiv dungx daaih naaiv siouc kouv nyei dorngx. Apc^laa^ham dau, Ninh mbuo zungv maaih Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou niaa. Meih nyei muoz-doic oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Butv-zoih mienh muangx daaih hnyouv maiv nqaai, haiz cau fiem taux ninh nyei biaa muoz-dorn. 30 yiemc, butv-zoih mienh aengx dau Apc^laa^ham, Ong aac, mbuoqc naaiv maiv gaux. Se gorngv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih mingh taux yie nyei muoz-doic wuov, muoz-doic zungv oix goiv hnyouv guangc zuiz. 31 yiemc, Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac nor, maiv gunv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih, ninh mbuo yaac maiv muangx lorqc. Naaiv Apc^laa^ham dau butv-zoih mienh, Mbuo maiv zuqc hnamv haaix nyungc camv, mv baac oix zuqc hnamv ndo deix dien nyei. Laa^saa^latv butv faang butv laaix, doh naanc gau, juv yietc daaih mbiec ninh nyei sin, nyanc hopv yaac maiv maaih, oix zuqc yiem butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc tov hnangv hmei ndortv nyanc, zuov hnangv hmei ndortv nyanc. Ging-Sou nqa'haav dangx qiex nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei fin-mienh zipv Laa^saa^latv mingh caux Apc^laa^ham yiem wuov orn-lorqc fingx mi'aqv. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, zuqc biopv jienv. Ninh nyei wuonh mbaeqv mingh yiem yiemh gen, yiem wuov siouc kouv nyei jaa zuqc douz buov jienv jorm gau. Naaiv se jauv-louc hnangv naaiv. Mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang doic, maiv zeiz laaix butv-zoih ndortv deic nyuoqc. Butv-zoih mienh ninh ndortv njiec yiem wuov siouc kouv jaa naaic, ninh maiv zeiz laaix ninh butv-zoih. Laaix ninh yiem naaiv seix zaangc, dongh ninh maaih maengc nyei ziangh hoc, yiem yaangh seix nyei ziangh hoc, ninh maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, ninh maiv longc Tin-Hungh, ninh maiv lorz Tin-Hungh. Dongh ninh maaih qaqv, maaih banh zeic nyei ziangh hoc, lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc, kungx zuqv ciouh dunc nyei lui-houx hnangv, nyanc orv hopv diuv a'hneiv njien-youh haic mv baac maiv lorz Tin-Hungh. Yiem seix zaangc nor ninh maiv waac gorngv aqv. Muangx Ging-Sou gorngv daaih njien-youh gau, hnangv a'jang yie jiez gorn gorngv nor, mbuo liepc wuonv nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo liepc yietc seix wuonv nor, mbuo kungx lorz naaiv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv, maiv hnamv taux Tin-Hungh aqv. Yie oix mbuox mbuo yietc zungv Giduc mienh donv meih mbuo. Yaac mv zeiz gorngv mbuo Giduc mienh maiv zuqc lorz nyanc lorz hopv, butv zoih maiv duqv, maiv zeiz. Mbuo zuqc zoux i bung ei jienv Ziouv Yesu njaaux wuov yiem Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc tin-dorngh Diex nyei eix zoux. Aeqv, dongh meih mbuo qiemx longc nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh oix tipv bun meih mbuo. Naaiv Ziouv Yesu njaaux mengh mi'aqv. Naaiv dauh butv-zoih mienh ninh maiv hnangv naaic zoux. Ninh maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh. Ninh bun ninh nyei zinh nyaanh butv-zoih nyei jauv gunv jienv ninh. Ninh ganh gunv ninh ganh, ninh maiv longc Tin-Hungh. Ninh lorz yietc seix wuonv hnangv, ninh maiv lorz yietc liuz nyei wuonv. Hnangv naaic, ziangh seix nyei ziangh hoc ninh duqv nyei nyungc-nyungc duqv longx haic, mv baac dangx qiex ninh zuqc siouc kouv aqv. Daaih gorngv taux Laa^saa^latv ni, laaix ninh butv faang butv laaix, jomc kouv ga'naanh, juv yietc daaih mbiec ninh nyei faang aeqv, ninh duqv mingh caux Apc^laa^ham yiem wuov orn-lorqc huingx. Mbuo oix mingh tin-dorngh zuqc butv laaix, butv faang butv laaix fai? Maiv zeiz. Laa^saa^latv maiv gunv yiem naaiv seix zaangc ninh ndongc haaix kouv, ninh yaac lorz Tin-Hungh. Ninh liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Yiem naaiv seix zaangc ninh kouv, ninh maiv haaix nyungc zoux ninh gorn-ndoqv kouv gau, doh naanc gau. Mv baac ninh liepc yietc liuz wuonv nyei gorn-ndoqv, se ninh bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, lorz Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen ninh maiv lamh hnamv haaix nyungc. Yiem naaiv baamh gen Laa^saa^latv maiv lamh hnamv, mv baac ninh mienh mangc maiv hiuv, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Ei mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc nor, butv zoih mienh naaiv se duqv longx gau, daic yaac hnamv daaih duqv longx aqv. Laa^saa^latv yiem baamh gen yangh seix nyei ziangh hoc kouv, daic mi'aqv, ninh duqv mingh yiem orn-lorqc huingx, se weic zuqc ninh bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh. Ziangh seix nyei ziangh hoc ninh za'gengh kaux wuonv Tin-Hungh. Jiu-baang doic aac, dauh dauh mienh jomc mienh mingh tin-dorngh, butv zoih mienh ndortv deic nyuoqc fai? Maiv zeiz hnangv naaic oc. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Apc^laa^ham yaac yietc dauh benx butv zoih mienh. Butv zoih gau mangc gaax, Lotv zuqc biaa norm guoqv nyei hungh diex zorqv jienv ninh mingh. Apc^laa^ham haiz cuotv fienx naaiv mangc gaax, ninh maaih 300 dauh zoux nouh nyei mienh lunx wuov deix. Apc^laa^ham butv zoih haic yaac duqv longx weic zuqc ninh ziangh seix nyei ziangh hoc ninh hnangv Ziouv Yesu njaaux nor. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc, ziangh seix ninh bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, ninh yaac ei nzengc Tin-Hungh nyei eix zoux. Aeqv, Tin-Hungh cingx daaih tipv nyungc-nyungc bun ninh butv zoih gau. Gox nzengc aqv, Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh maaih dauh dorn. Nqa'haav Tin-Hungh yaac za'gengh bun ninh maaih dauh dorn nzipc ninh nyei jaa-dingh, aengx nzipc Tin-Hungh nyei ngaengc waac fai njoux en nyei jauv. Yie oix mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang doic, maaih deix jomc kouv ga'naanh gau, daaih sienx kaux Yesu yaac mv lorz Tin-Hungh, yaac buatc hnangv naaic, maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv, maiv lorz Tin-Hungh. Yiem deic nyuoqc mienh jomc mienh ndaam mingh sienx Yesu ndortv deic nyuoqc yaac camv. Butv zoih mienh yaac haih ndortv deic nyuoqc nyei. Yiem mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo liepc nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor liepc. Mbuo jomc zinh jomc nyaanh mv baac mbuo butv zoih sienx fim nyei jauv, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nor, ziangh seix mbuo kouv nyei, ga'naanh nyei mv baac mbuo haih liepc yietc liuz wuonv nyei gorn-ndoqv daic mingh hnangv Laa^saa^latv nor, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov orn-lorqc huingx. Weic zuqc ziangh seix yaac jomc kouv ga'naanh, haaix nyungc yaac mv maaih. Sienx fim yaac jomc, zinh nyaanh yaac jomc, nqa'haav dangx qiex yaac zuqc mingh yiem siouc kouv jai, weic zuqc maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo yaac maaih. Zien jauv hnangv naaic, jiu-baang doic, hnoi-hnoi naaiv yie naaic meih mbuo jiu-baang doic yaac naaic yie ganh, hnoi-hnoi naaiv mbuo hnangv haaix nor liepc wuonv nyei gorn-ndoqv? Mbuo kungx liepc yiem naaiv seix zaangc bun wuonv nyei hnangv fai? Sueih mbuo nyei eix zoux jienv mingh qaqv lorz naaiv seix zaangc hnangv naaic hnangv fai? Hnangv naaic nor mbuo haih butv zoih wuov deix nor duqv yiem naaiv seix zaangc wuonv hnangv, dangx qiex mingh aqv, yietc liuz kouv hnangv wuov dauh butv zoih mienh nor. Mienh jomc mienh yaac fih hnangv nyei, maaih deix yaac maiv lorz Tin-Hungh lorqc, mv zeiz kungx butv zoih mienh maiv lorz hnangv. Sienx liuz Yesu mv baac jomc kouv ga'naanh gau, lorz duqv deix zinh nyaanh caux mienh maaiz diuv hopv, maaiz mbie hopv, maiv hnamv longx. Maaih deix mbuo mangc cuotv ข่าว yiem TV, cuotv fienx yiem TV wuov, yiem TV gorngv nyei fienx wuov. Zoux gong hmuangx deix dien aqv, maaiz diuv daaih hopv jomc gau mv baac hopv gau, meih daix yie daix meih, diuv nquin daaih meih mborqv yie mborqv meih, deix zorqv mborqv daic, deix zorqv nzopv daic, nzopv ganh nyei doic wuov. Naaiv se sienx Ziouv yaac haih zoux, maiv sienx yaac haih zoux nyei. Yiem mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, yiem yangh seix nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc, mbuo ginv liepc yiem naaiv seix zaangc nyei gorn-ndoqv wuonv hnangv fai, fai yiem naaiv seix zaangc yaac maiv liepc, jomc kouv ga'naanh yaac maiv lorz Tin-Hungh, maiv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, yiem seix zaangc kouv dang qiex yaac hnangv wuov dauh butv zoih mienh nor, fih hnangv nyei oix zuqc mingh yiem siouc kouv jai, weic zuqc maiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv, maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv, maiv taaih Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei eix ziangh, ei ganh nyei eix ziangh. Gorngv mbuo ginv hnangv naaic, mbuo daaih duqv hnangv naaic. Mbuo ginv hnangv Laa^saa^latv nor, mv zuqc butv faang butv laaix lorqc, mv baac bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Yangh seix kouv mv baac bun Tin-Hungh zoux Ziouv, taux guei seix aqv, duqv mingh yiem orn-lorqc fingx aqv. Jiu-baang doic, naaiv norm clip se da'feix norm clip. Yie gorngv deix mbuoqc naaiv daaih bun meih mbuo caux jienv hnamv. Meih mbuo hnangv haaix nor liepc meih mbuo nyei gorn-ndoqv? Oix yietc seix wuonv hnangv mbuoqc naaic gaux fai? Mbuoqc naaic hnangv nor daaih duqv yietc seix wuonv hnangv. Gorngv mbuo zuotc Laa^saa^latv nyei nyungc, oix yietc liuz mbuo nyei gorn-ndoqv, oix liepc naaiv yietc liuz wuonv nyei gorn-ndoqv nor, zuotc Laa^saa^latv nyei nyungc, kaux wuonv Tin-Hungh. Ging-Sou mv gorngv muonc lorqc, daaih mengh nyei, weic zuqc ninh ziangh seix maiv zuqc cai aqv. Laa^saa^latv ninh bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv, ninh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, mv gunv ninh ziangh seix ndongc haaix kouv mv baac ninh maiv tuix bouc. Ninh bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Dangx qiex fin-mienh, Ging-Sou gorngv fin-mienh dorh ninh mingh caux Apc^laa^ham yiem wuov orn-lorqc fingx. Maaih butv-zoih mienh naaiv ziangh seix ninh bun ninh nyei zinh nyaanh gunv ninh, bun zinh nyaanh zoux ziouv, bun butv-zoih butv-zieqv nyei jauv zoux ziouv, ei ganh nyei eix zoux, hnyouv hemx. Mbuo mangc yietc nyungc hiuv duqv butv-zoih mienh hnyouv hemx se Laa^saa^latv ninh bun hnamv-hmei ndortv nyanc hnangv. Korv-lienh gau, ninh horpc zuqc korv-lienh mienh, ninh mv korv-lienh. Yiem jienv siouc kouv jaa ninh zungv mv hnamv taux ganh dauh, kungx hnamv taux ninh ganh nyei biaa muoz-dorn hnangv. Heuc Apc^laa^ham bun Laa^saa^latv nzuonx mingh mbuox ninh nyei biaa muoz-dorn mv dungx daaih naaic siouc kouv jaa kouv haic. Yiem jienv siouc kouv jaa zungv mv gaengh goiv hnyouv, caux maiv hnyouv hnamv taux ganh dauh, kungx hnamv taux ganh nyei muoz-doic hnangv. Mangc norm dorngx mbuo hiuv aqv, ninh ziangh seix hnangv haaix nor. Mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc? Hnoi-hnoi naaiv mbuo liepc mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv mingh haaix bung? Liepc naaiv seix zaangc wuonv fai liepc ei mbuo nyei eix liepc, bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc, maiv muangx Tin-Hungh, maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv fai yiem mbuo ganh ginv? Naaiv norm da'feix norm clip jiex mingh yie cingx daaih oix njaaux daux jienv mingh se gorngv taux zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh oix caux mbuo baamh mienh jiu tong, ninh daav haaix nyungc za'eix tengx mbuo. Da'hmz norm clip meih yie oix njaaux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, gorngv taux zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv oix caux mbuo baamh mienh jiu tong. Se gorngv ninh maiv daav za'eix caux mbuo baamh mienh jiu tong nor, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv ninh aqv. Meih mbuo muangx liuz norm clip aengx muangx wuov norm daaux jienv mingh cingx daaih haih hiuv duqv gorngv zeix maanc muotc nyei Ziouv, ninh oix caux mbuo jiu tong, ninh daav haaix nyungc za'eix. Taux da'hmz norm clip meih mbuo buatc aqv. Meih mbuo muangx oc. Yie njaaux nyei jauv yie njiec YouTube yaac njiec wuov Facebook. Meih mbuo zimh jienv mingh, oix mbuox dangh meih mbuo muangx hnangv haaix nor haih muangx duqv mengh baeqc. Meih mbuo buatc wuov maaih mienh waac gorngv A liuz maaih norm B wuov, maaih naaic liuz se daaih maaih ว ค naaic se wuonh kuon. Maaih wuov, maaih norm kuing liuz yietc wuov se naaic daauh norm, maaih i norm, da'nyeic norm, buo norm, da'faam norm, biei norm, maaih da'feix, benx da'feix norm clip oc. Meih mbuo zimh jienv hnangv naaic muangx, muangx da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix mbaih jienv mingh. Dieh norm clip njang hnoi, njang hnoi daaih mv siau, mv maengx janx ninh mbuo oix bieqc siang-biauv nitv jienv naaiv fatv gau, daaih zuqc maiv haih siou aqv. Nor jiex mingh leiz-baaix yietv nor yie tov tengx daux gaux bun yie haih njaaux daaux jienv mingh. Naaiv se jiez gorn waac yaac maaih eix leiz nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax. Mbuo yietc zungv muangx liuz oix zuotc Laa^saa^latv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv yietc liuz wuonv, Laa^saa^latv duqv yietc liuz wuonv nyei gorn-ndoqv. Ninh gan longx Tin-Hungh nqa'haav ninh duqv yiem orn-lorqc fingx yietc liuz, maiv zuqc siouc kouv, yiem wuov maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc nzauh, yiem wuov dunh yunh nyei dorngx caux Apc^laa^ham yiem orn-lorqc fingx. Mv baac se gorngv ginv hnangv wuov dauh butv-zoih mienh aqv, yiem seix zaangc ei ganh nyei eix zoux, butv-zoih butv-zieqv lorz daaih kungx douh ganh duqv longx hnangv naaic. Taux dangx qiex nor ninh yietc liuz yiem wuov siouc kouv jaa, goiv wuic maiv nzuonx. Mbuo oix goiv hnyouv se dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc naaiv goiv hnangv. Mbuo oix goiv mbuo zoux nyei sic, zorc mbuo zoux nyei sic, dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc zorc naaiv. Mbuo dangx qiex mingh mv maaih qangx aqv. Tin-Hungh bun mbuo yietc seix mienh ziangh maengc, ziangh duqv maengc ndaauv fai nangv ninh bun mbuo yietc seix mienh ganh ginv goiv hnyouv fai mv goiv. Mbuo ndaam mingh daaih sienx Yesu, mbuo goiv fai mv goiv naaic Tin-Hungh baengh fim nyei, Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Tov mbuo lomh nzoih hnamv longx. Yie ganh fih hnangv nyei. Ndaam mingh sienx daaih 12 hnyangx, yie da'ei nyei eix zoux hnangv. Laengz zingh gaax Tin-Hungh korv-lienh yie, bun yie duqv goiv hnyouv daaih, cingx daaih liepc wuonv nyei gorn-ndoqv ganh yaac qiemx zuqc liepc, yaac oix njaaux ganh dauh, daav za'eix tengx ganh dauh haih hoqc hiuv liepc ganh nyei gorn-ndoqv wuonv, ziangh seix wuonv maaih lamh hnamv, guei seix yietc liuz maaih lamh hnamv se duqv caux Tin-Hungh yiem wuov orn-lorqc fingx, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx, dongh Ziouv Yesu gorngv ninh oix mingh mbenc ziangx wuov norm dorngx bun mbuo yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Naaiv se da'feix norm clip, da'hmz norm clip aengx ganh zoux buangh jiex oc. Baengh orn nyei yiem.